Attenzione, attenzione, treno in transito, allontanarsi dalla linea gialla. Linea gialla. Qui di solito deraglia dentro la galleria. Sì, sono belli. Mia de miseria, eh.